sira, imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Di'ak kolega sira, agora ha'u sei lori imi ba aprende ho manorin sira. Imi prontu ka lae? Ai-sasi'ik! Olá kolega sira! Molok tama ba aula ohin loron nian, ha'u iha ai-sasi'ik ida ba imi. Mai ita hamutuk kadi kakutak. Imi prontu ka lae? Tama rein. Sai rein. Kolega sira, kontinua akompaña nafatin aula ohin loron nian, tanba ha'u sei fó nia resposta iha aula ikus. Literasia Tetun. Kakatua ida naran loos duni. Husi Padre António Alves. Mauleki ho Sosemau tuur iha ai-laran boot, dook husi kota. Sosemau mak feto ne'ebé badinas. Nia tulun mane sira servisu iha to'os. Hahán la falta. Mauleki mós badinas, matenek no neon moris. Sira hela mesak ho kakatua ida. Sira hakiak kakatua ne'e husi ki'ik. Kakatua ne'e sira fó naran loos duni. Loron-loron sira bolu manu ne'e loos duni. Hadeer mai sira husu ba manu ne'e: Di'ak ka lae, loos duni? Kalan fali sira husu ba kakatua ne'e: Di'ak ka lae, loos duni? Loron tomak sira hatete nafatin ba manu ne'e: Loos duni, ó hakarak han ka, ó hakarak hemu? Liu fulan, liu tinan, lakleur, kakatua ne'e hatene temi ona liafuan loos duni. Nune'e, bainhira manu ne'e rona ema ruma temi liafuan loos duni, nia hasara kedas: Loos duni! Loron ida, susar kona Mauleki. No nia lori kakatua ne'e ba fa'an iha bazar. Mauleki hatuur hela kakatua ne'e iha ai-sanak ida, no haklaken ba ema tomak: Kakatua di'ak, kakatua ulun mamar, kakatua hatene rona, kakatua hatene ko'alia. Vale dolar 100. Loos duni, manu ne'e hatán kedas. Loos duni. Ema klosan ida haksolok loke kedas osan futun boot, foti dolar 100, selu Mauleki, no lori kakatua ba loos uma. Loron tuirmai, mane klosan ne'e bolu ema matenek tomak iha nia knua mai han iha nia uma. Han hotu tiha, nia haruka atan sira lori kakatua mai ko'alia. Book tun, book sa'e, halo tun, halo sa'e, manu ne'e la loke ibun, la hatete liafuan ida. Mane klosan ne'e baruk no hirus ona, dehan ba nia an rasik: Ha'u beik duni, gasta osan barak hodi sosa manu aat ne'e. Nia maluk ida iha nia sorin hatán: Loos duni. Tuir kedas, kakatua mós hatán: Loos duni. Sira hotu hakfodak, hateke ba malu, mak dehan: Matenek liu osan. Tempu Matemátika. Olá, alin sira. Lisaun loron ohin nian, ita sei estuda kona-ba multiplikasaun númeru desimál. Alin sira, saida mak ita halo bainhira halo multiplikasaun númeru naturál ho desimál? Bainhira halo multiplikasaun númeru naturál nia lala'ok hanesan de'it ho multiplikasaun. Labele haluha, bainhira hakerek númeru desimál, tenke tuir mós orden grandeza desimál nian. No mós labele haluha tau símbolu multiplikasaun no tenke hakerek ho loloos. No prepara fatin transporte nian. Tenke hanoin tabuada sira, atu bele halo loloos no lalais. Mai ita haree prosesu oinsá rezolve. Ezemplu ida, 5,26 vezes 1,4. Solusaun, tenke hakerek ho forma vertikál hanesan ne'e, depois mak ita kalkula. Di'ak, agora ita halo kalkulasaun ba 5,26 vezes 1,4. 4 vezes 6 igual 24. Ita hakerek de'it 4 no transporta 2. 4 vezes 2 igual 8. 8 mais 2 igual 10, no ita transporta 1. 4 vezes 5 igual 20, mais 1 igual 21. Depois ita halo fali kalkulasaun ba 5,26 vezes 1. 1 vezes 6 igual 6. 1 vezes 2 igual 2. No 1 vezes 5 igual 5. Agora ita soma fila fali rezultadu hosi parsela primeiru no segundu nian. Di'ak, ohin ita hetan tiha ona rezultadu hosi multiplikasaun nian. Agora ita soma fila fali nia rezultadu sira. 4 ita hatún de'it, 0 mais 6 igual 6, 1 mais 2 igual 3, 2 mais 5 igual 7. Di'ak, agora ita haree oinsá tau vírgula. Entaun tau vírgula ne'e ita tenke sura nia kaza desimál. Tanba ohin ita hatene ona katak kaza desimál iha tolu, entaun ita sura hosi kotuk ba oin. Entaun ne'e ita komesa hosi 4, 6, 3. No ida-ne'e mak ita tau iha vírgula. Entaun nia rezultadu mak, ka nia produtu mak 7,364. Agora ita haree fila fali ezemplu segundu nian. Ezemplu rua, 3,4 vezes 1,2 igual. Solusaun, tenke hakerek ho forma vertikál hanesan ne'e, depois mak ita kalkula. 3,4 vezes 1,2. Agora, ita multiplika uluk 3,4 ho 2. 2 vezes 4 igual 8. 2 vezes 3 igual 6. Tuir fali multiplika ida ho 3,4. 1 vezes 4 igual 4, i 1 vezes 3 igual 3. Di'ak, agora ita soma nia rezultadu. 8 ita hatún de'it, 6 mais 4 igual 10. Ita hakerek de'it 0, no ita transporta ida. Entaun, 1 mais 3 igual 4. Hosi ne'e ita sei haree fila fali kaza desimál sira iha parsela dahuluk nian. Kaza desimál iha parsela dahuluk nian mak 1, no iha parsela daruak nian mak 1. Ho nune'e ita soma hamutuk parsela rua ne'e, no nia rezultadu mak 2. Entaun, oinsá ita atu koloka vírgula ba iha nia produtu, ita sura hahú hosi kotuk ba oin. 4,08. Ida-ne'e mak produtu hosi multiplikasaun nian. Bainhira halo multiplikasaun númeru desimál, iha inísiu lalika preokupa ho nia desimál. Halo de'it hanesan multiplikasaun baibain, no tau númeru ki'ik liu iha kraik. Bainhira hetan ona rezultadu ikus, mak ita koloka vírgula ba rezultadu ne'e. Ita soma de'it kaza desimál sira husi númeru ne'ebé ita multiplika. Rezultadu ida-ne'e mak sei sai produtu nia kaza desimál. Agora ha'u sei fó ezersísiu sira atu halo iha uma, atu nune'e metin iha imi-nia kakutak. Rezolve multiplikasaun númeru desimál sira tuirmai ne'e. Ida, 3,6 vezes 2,04 igual. Dois, 0,234 vezes 5,4 igual. Tolu, 3,15 vezes 2,61 igual. Bom trabalho no adeus! Ai-sasi'ik! Kolega sira, imi hanoin hetan ai-sasi'ik ohin ha'u fó ba imi? Ida-ne'e mak nia resposta. Tama, rein. Sai rein. Saida mak ne'e? Kortina! Wow! Ne'e mak ita-nia lisaun ne'ebé ita foin aprende ona. Ha'u espera katak imi hotu komprende di'ak kona-ba lisaun hirak-ne'e. Di'ak kolega sira, rohan husi ita-nia aula ba loron ohin nian mak to'o iha ne'e de'it. Ita sei hasoru malu fali iha aula tuirmai ho tópiku seluk. Ha'u, Níria de Jesus, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu hato'o obrigadu wa'in ba imi hotu nia atensaun, i adeus.